Malawi Today. Posa chodapa tikupasirani kuyankhula kwa the DC kuwalirira Malawi muziko limene akuti tichoncho ati muli zisankho tangosala mwina ndi masiku osakwana 80 ndi 70 chakuti mwina 74 masiku 74 mwezi wa Juni ndi watha kaleo tangosala ndi July August September ayo azangokhala maliyeriye koma ukayang'ana kunja kukayang'ana azipaniwo amene akufuna ati kupikisanawo amene atenga kale ma 10 miliyoni yawo kukapereka kulizi kukhala ngati zisankhozo kulibe ukaifufuzaso nyumba iyo imene ikuyendesa zisankho ati ya mekiyo kulizi mablanda okha deire kuti kuchere kunjaku meki chakuti kumafusa kuti koma iniyo munakonze kadi kuti mupangisa zisankho even NRB amene sanalipidwe pakana lero maofficers yawo omweso akumeki ko sanalipidwe pakana lero apolisi chidandaulireni maziphunzitsi chidandaulireni zinthu zake zikungonkana zikerakera kulakwika kumafusa kuti koma inu chakwera iyi mwatisati onesa zinthu zina zache zopya ikuku ndi chabe palibe china chake chikuchitika mwina chakumizimu kapena sataniki chifukwa ulo mukapita kuzipani mpeza kuti azipani molomo kuti akhale pamozi panopa aliyesi yangu kangana ndi nzache miseche muzipani musipano ndeye yakula molomo kuti akhalire limozi onseso azipani abwere pamozi apange chinthu chimozi chombula ziko la Malawi koma uyang'ane ukayang'ana kupipi kulizi kuafodi kulizi mwina yuwa afodi wapangisa sonkhano masiku wapitawa ukapita ku UDF ndiye jere izo ndiye ndizo ukapita ku DPP ko kumadabwa kuti koma mtsogoleri wathu yi alipo ukapita ku UTM ko mwina kapena pang'ono ndi amene akuthamanga Daliso Kabambe chabwino kuthamanga nduko koma mwabwera pamozi chifukwa tu Malawi akunena kuti sakufuna zijazo kuti ati muime nokha ndiye muzapange round 2 ndiye muzapangiza mgwirizano kamozi ndi kamozi fight imozi kumuswa basi koma kulizi zipanizo ngati zili ku holiday Amalawi ndiye ndiyawo wakulirawo Amalawi ndiyawo daily akudandaulawo china chilichonse muno Malawi sichikuyenda zinthu zikukwera daily forex ndi kulibei mafuta ndi awa kulibewa kumafusaso kuti kodi kampeni yo ikayamba anthu akayamba kampeni yo azizaendera mazi kapena azizaenda pansi ziko la Malawi limenelo ukayang'anaso mkatikati mwazipani monde mwangokhala makangano okha unresolved issues za ma primaries ukayang'anaso amene alandira ma certificate wo akhala ngati sonawonso aliso atalandira certificate jauza kuti pitani ku holiday tu tawi ino ndi pamene mashado mukanazuka ndi kumapanga misonkhano yanu koma ena mukudikira kuti mupasidwe ndalama kuchokera kwa atupere mukupasidwe ndalama kuchokera kwa Enoch Chihana mupasidwe ndalama kuchokera kwa Nankhumwa mupasidwe ndalama kuchokera kwa Ambewe mupasidwe ndalama kuchokera kwa Peter Muthalika ndiye mukayambe kampeni mukufuna zimene mukufuna ndi zimenezo munangomva kuti kampeni munangomva kuti ushado mulibe china chilichonse mukupanga tungati kapena muzakawina UMP wanuwo ndiye muzatenga ndalama kumaka mpasa Muthalikayo kumaka mpasa atupereyo kumaka mpasa uje ni Daliso Kabambeyo mangokhala pe mukudikira misonkhano azikupangirani achipani komanso ukayang'ana akulu wa muzipaniwo angokhala pe aliyesi angodikira akudikira kuti mwina president wawo yambise misonkhano Joyce Banda aziyenda kwa iwo sangapange misonkhano ndikumandabwa kuti kale lija ndi pano zikusiyana chifukwa kale lija ikati ikamafika nyengo inoyo aliyesi amaziwa kuti this is now campaign
pano pande anthu tikufuna kusintha boma, anthu tikupita kumavoti, koma ambuye m'Malawi munomo ngati chilipo chimene chinatisatiracho Mulungu achiyang'ane mwansangamsanga. Komanso ngati pali ena chakupanga za ufiti za sataniki kuti aziyapha anthu mitima, china chilichonse kungokhala kumadabwa kuti eya mwati tikupitadi kuchisankho, chifukwa pena paliponse china chilichonse chasokonekera muziko lino la Malawi. Asogoleri athu ndi awo angoyenda kuononga taxpayers money, ndalama apenga nazo ndalama. Ndi apa mumva inu aku Reserve Bank yakunena kuti palibe chilipo ziko lino ndalama zathamo kuli deficit. Ziko la Malawi limene lolo ndipo sindikudziwa kuti pa 16 September pakuzakhala zotani. Tiziti kapena madeti wasachita shifiti ndi omwe odi inu azipani ndi zomwe zodi mulirede pa 16 mene mwafasiramu. Chizi wa inu ni miseche basi kumabifana muzipanimo. Hii wakuti, akuyenda mwakuti, wakuti, akupita ati kukapempa uvipi, wakuti, hii amene uja, ndi amene anabweresa anthu pa nsonkhano, hii amene uja kubweresa anthu, kuti asanke akhale vipi, koma inu, tapita ni mizimu mukaone mene Amalawi akuzunzikira. Simungapange zimenezi. Tapita ni maofisi mukaone masalale ya anthu mene alili ndi siku lalero mene katundu wadulira, inu muzingogwesa misonzi. Ndipo asogoleri inu mukanakhala kuti ziko lanu mmalikonda, inu asogoleri inu mukanakhala kuti mmakonda ziko mene masapota amakondera ziko lao ndikumakukondaniso inu anthu inu mutabwera pamozi. Mutabwera pamozi, mutalitenga ziko lindikuliphula, ndikuwaonesa Amalawi kuwala. Koma basi mungokulira na mitima ndithu. Mungokulira na mitima aliyese ine president monga mene zina lili kumwamboja wa Chilima. Aliyese akati akaima kunena kuti ife pa 16 pano tikalowa mboma. Wina akalankhula chocho kena kwa kampasiraso winayo ifeso afodi ife tikalowa mboma. Akati choncho wa DPP nawo kuima ife a DPP profesa akangowina ife ife ziko la Malawi ndi ziko lolozedwa, ziko lotemberedwa, tasambiridwa mankhwala pakufunika kupemphera kwa mpiri, kupemphera chifukwa ndiye kukubwera imfa, kukubwera tu zinthu zosiyana-siyana, kukubwera mifuti. Anthu ena akonzeka kuti mboma li asachoke, koma Mulungu wacha amene ndi muziwa ine ndi Mulungu wazatheka bwanji, munthu woopsa kwambiri. Mulungu akufuna zikoli amalikonda kwambiri, akufuna zikoli aliteteze. Ziko lino la Malawi likhala ndithu ziko la nkaka ndi uchi posachedwa, Mulungu wache CMA iyayi. Lero tiyamba ni nkhani ya kuchirazulu TTC. Kumene sipano a principal ndi anthu awo kumeneko ndi staff yawo afika size sipano yomalowa mmakalasi ndi kumakoka mahostelo, kumakoka na kuti azikalowa mmakalasi. Kumeneku kwajedwa ndalama zokwanira about 174 million zimene zinayenera zipite kuti ana azilandira ngati ndalama zawo ma allowance. So ma principal wakumeneko ndi staff yake azidya ndalamazo. Ndi mwina akuopa kuti aku ministry yakhoza kubwera kuti azapange kafukufuku akapeze ana asakuphunzira, ndi ayambatu sipano ija yomapita ma hostel kuzera kwa president wanawo kuti aziachita force ana aja akalowe mkalasi. Zavuta kumene kucheni ku TTC ya Buchirazulu. Pakufunikira inu aku ministry mutamange mukaone the impasse that is there. Otherwise mukusunga bomba lanu, mukusunga bomba lati nkenao inu aku ministry. Tikamakuuza ni zina zimuzitamanga nukumaka chita monitor situation. Tikakuuza ni kuti pakuti pali ngozi,
muzithamanga monga mmene munachitira siku jatitakuwuzani kuti ku Sochi Hill Secondary School kuli mavuto. Tithokoze kuti the following day timu ya Blantyre ya maphunziro inapita kumeneko ndikukachita monitor, ndikukaona ndikukachita assess situation, ndikuona kuti aye ndizoonadi Boni Kalindo amanena zoona. Chifukwa ena ifeyo sitimadandaula tiya kuti wina achatinena wina achatukwana bora pali chilungamo. Kutera ko wina tikunena pano wazuka akumvera audio iyi nicholinga kuti ati atolemo zotola ayankhe kumakhala kupepera tichifuka uyiweyo ngati uli activist weni bwezi pano ukumazuka sumamawa ngati nthawi zino ndikumapeza maishu ako owathandiza amalawi koma wina wache ndithu amakhala kwauko basi kungo ati kumachira ma audio anthu ndi azi ayankha anthu aya zili bwino ndi kuti uli ni ntchito yabwino. So ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti tapita ni kuchira Zulu TTC mukaone mavuto amene akukumana ndi ana kumene koko. Nkhani yachiwiri ikupita ku Ministry of Finance, Ministry of Youth, kudandaula kwa anthu a business am'Malawi muno ang'ono ma suppliers, ma service providers. Ino am'Malawi nkhani imene iyi simungakhulupirire kuti ndiyoona, izaoneka ngati ndiyonama, koma ndithu tikufuna ino a Minister of Finance komanso a Minister of Youth mukuyenera mudziwe zimenezi kunena kuti anthu amene anagwira ntchito kuja kumachedwa ku Region 5 Youth Games ya 2022 pakana pano pasanalandire ndrama zawo kuli about 78 billion imene sinaperekedwe kwa ma suppliers komanso ma service providers. Andi chikalire ni chene anthu andale munatenga zinthu zanu ndalama zanu munadya. Inu zoona anthu amene wawali pa mavuto ma service providers ena aja ndalama zijabofuna akupaseni ma service amakangongola m'mabanki. Bola mukana apasa zani fitu kapena koma amakangongola m'mabanki ena amakatenga zinthu zokwa anthu akatapira pano pati kunena pano amba kulandidwa katundu. Inu zoona kuchokera 2022 2023 maremu chilima alipotu 2024 2025 zaka 4 zimati kuthamangira chaka chino cha 5 anthu simunawapase ndalama zawo. Kodi kumalawi kuno tinakhala bwanji makamaka ino andale chisoni mmakhala mulibe anditu yeti kumene koko year in year out makhala mumapanga budget zo kumachita allocate ku Ministry of Youth ukoko osatenga ndalama zawo kuwapasa anthu bwanji. Andi mukufuna kuti pakana ziko liziwe pakana ndithu anthu alembe kalata yopita ku Ethiopia kulikulu kumene amayang'anira za magemu amenewa ija imachodwa kuti Region 5 Youth Games ya 2022 inachitika uko kubingu chakwa saenda uko complex pakona lero anthu ajasanalandire ndrama zawo. Kodi tu m'Malawi munoto anthu tikusoyeramo magemu tu tikupanga moza chibwana kwambiri kuzuza na toka tangata system ena kumalitenga ziko likukhala lawo. Kodi ndrama zimene zizikanakhala kuti zinali zanda wandale mufuna muduze kuti sana tuluke andiso mkatikati moto muliso ma strings attached kunena kuti mukalandira ndrama zanuzi mutiyene aso mutigaire ifeyo paja ndi mmene zimayendera kuno ku Malawi tu. Contract akupasidwa contract kumuuza kunena kuti contract takupasani ya 50 million ndiye muzati pase 30 million ndiye kuti munthu amene agwira ntchito yolongosoka nimene zimayendera kunoko. Even yomwe ija 10,000 ya police timanena ija 10,000 ija mabwana amanena kuti munthu pase 5,000 etu ile wa polisi tikunena pano ena alawira kale mafiriko loko ali malosi anasiyana pa lero kuli mademo ena alawira kale ya polisi tikunena pano pa kuzizira amene kukuzizirira amwati anzano mu 12 koko ya usiku ena oto amene ali ndi sugar koma ena angotuluka ango basi nkama mumungo wawa basi alipe ndi chija chofaira usi wa ujene jawo watie gas ena ndi food koma kunyumba ko kulibe kuchina chili chose nderero akalandira ka 10,000 kaja basi ndiye mumuze kuti asonde mundipase 5,000 mundipase kwa ineyo mabwana amma polisi
yomwe 10,000 ena akunyengeredwa nayo imene iyi kuti ndende kupasa ma 10,000 basi amunyengezi mayiyo ndimene zimayendera atu kuno ku Malawi. So our ma suppliers komanso ma service provider aku region 5 youth games ya 2022 tayi imeneyo kunduna umene utu kuli a Richard Chimwendo Banda kale tu inu zona aku Ministry of Finance zona mukulepera kuwalipira anthu. No, this is very, very bad. Ndizi jamu muna ajesa anthu manyi kuuje ni ku area 18 pakana lero tu anthu sana landiretu. Kodi Malawi munoti china chili chose tu chili kuendera madiru tu. Olo munati mpite kumatindi ku Adimaki ugoku kumene kunokuma kuja kuli Adimaki kumene kujako anthu akugulisako chimanga mukapeze kumene kujako anthu ogula chimanga wa Adimaki akumauza ogulisa ja kuti muzili nyemera so ndalama. Corruption pena pali pose corruption kutoko awawa a region 5 wa asakulandira ndalama wa ndiye kuti mwina anakana anthu okupereka ndalama kwa mabwana koma zikanakhala kuti zinali za ndale zitatuluka kale kuzunzana anthu Malawi momuno anthu kudandaula mabanja ena atha ena alandidwa katundu ena asekeredwa nyumba chifukwa chokuti boma la Malawi likulephera kupereka 78 billion anthu kuachita anthu from 2022 kodi tisiokhawa tu alimo tu anthu akuzunzika tu maujeni maofisi mutu pakana lero litu anthu akuzunzika kuti atenge ndalama even za ana amasiye zomwezi ndalama za ana amasiye bambo wao anamwalira kale koma anthu akuzunzikira pension yomwe anthu akuzunzikira mboma la Chagwera limenewo ndiye muzikanya kuti tifuna basi ndikusankhe sati mune sankhe ine pakana kumagwada chonde ndipanga zothekera uti popongera zothekera wompangira na uziko lindirambu yako iwe ndiwe yekha amene anakulemba kulo anakulemba Bible kapena mu constitution ya dziko lino kuna kuti iwe ndi amene uzangolamulira basi chibwana cheni chachikulu Boni Kalindo akane alole mwana wuupsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.